Kwento-kwento ikaw sa mami. Jibrel. Huwag mong upuan dyan. Ginaganito. Jibrel. Dali na, anayin mo na siya. Jibrel. Jibrel. Ay, kwento-kwento ikaw kay mami, ha? Apo. Kwento-kwento sa mami yan, ha? Kuha. Jibrel. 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 Sus. Tawa-tawa naman ang baby na yan. Jibrel. Jibrel ni mami yan. Ay, pogi. Pogi. Hello. Sino yung lalaro sa'yo? Sino naman yan? Mana, kuya? Mana po?